Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge isupport nothando enisikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisisupport njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Izolo sikhulume ngo-Chief we-Navy lapho sikucaphunele khona inkulumo kaGeneral abenayo on Sunday, if I'm not mistaken, kwi-gala dinner ye-Marine. Ukhuluma into ey'ningi kakhulu, wachaza nezizathu ezenza ukuthi kungani sibona le illicit cigarette ingena la eSouth Africa, abantu engafanelanga bangene. Wakubeka futhi ngokusobala ukuthi ama-politicians, they are underfunding i-SAPS, they are underfunding i-National Defence Force, they are underfunding i-Marine, but inhloso yabo ukuprivatize i-National Defence Force. I-Portfolio Committee ye-Defence yenze dume ngakho. Ngizokucaphunela ivideo la bebekhuluma khona noXoli Mngamba. Uyakhumbula ukuthi earlier this year uGeneral lo we-SANDF mayikhuluma baphi baya futhi ku-Newsroom Africa, but no, bekungafanelanga, bamsola. Namanje kuGeneral ngiyasola ukuthi usenkingeni, ukuthi njengoba umuntu onamandla ukumdisciplina upresident wethu, our Lord and Savior Cyril Ramaphosa. Ukhulumela i-Portfolio Committee exoxa noXoli Mngambi uthe, Thank you very much, Mr. Mgambi, and thank you very much for the opportunity. It's quite concerning that there's such a concern from our generals, but our only concern as the Portfolio Committee is the platform in which the general raises such issues, because general sits in the Military Command Council. Through their minister, they sit in the National Security Council, and generals have an opportunity through the president, who is the commander-in-chief and the general of all generals, to engage on such issues. The only problem is that matters of national security cannot be discussed in gala dinners, they cannot be discussed in funerals, they cannot be discussed in parties. There are relevant platforms and institutions where they can be discussed, because national security is something that you can't even go on a verbal diarrhea on it. It's something that you need to act on it. And we are of the view as the Portfolio Committee, even though we agree with the contents of what he's saying, our major concern as the Portfolio Committee is where he says it. And it's very wrong because it gives credence to some international espionage and foreign intelligence agencies to understand what is happening in our country. Njengoba ngishilo ekuqaleni, uGeneral Ntshavheni, if I'm not mistaken, ekhulumile, bavela be-Portfolio Committee, but no, i-wrong lento ayenzile, bekungafanelanga akhulume kanje, funeka akhulume asenze ama-proper channels. UGeneral Mkhwanazi mayekhulumele ngomhla ka-6, no, kufuneka asebenzise ama-proper channels, kwasho into efanayo. Namanje basho njalo, kodwa into enhle nengiyithandayo, uthi lo baba abaphikisani ne-content, shuthi abaphikisani nento ayishilo, inkinga abakhala ngeplatform. Uma nje mina nawe sicabanga nje, sicabanga simbheka lo baba ukuthi ukhulile, lo baba une-experience, uchief we-Defence Force, uyena general kwi-Marine, uyena general kwi-Navy, I mean, uyena general kwi-Navy, bonke abanye bangaphansi kwakhe. Usho ukuthi lo baba uvele wasuka nje wayokhuluma kwigala dinner, akazange azame ukukhuluma kuma proper channels, azange ayiraise lama issues kwi Portfolio Committee. Mina ngiyasola ngoba at least kuka General Mkhwanazi sasinayo ivideo ukuthi ngomhla ka5 kuJuly wawa raise lama issues kwi Portfolio Committee. Nala kungenzeka ukuba ukhulumile ngalezi ngqinamba nenkinga ababhekane nazo, kodwa ugovernment wethu nama politicians benza badume ngakho. Into abayenza kangcono ukuphikisana, bengavumelani, igcina izinto zingayi phambili. Labantu bake basebenzisa ukuthi umuntu okhuluma uvela kiphi political party, bayeke ukulalela into ayishoyo. Ama politicians analeso sifo, bakhohlwa ukuthi mase belapha eParliament bangama public servants, basebenzela umphakathi. Angikholwa mina ukuthi ubengaso. Into esizoyenza manje, ngiyafuna sibuyele kuleya nkulumo ePortfolio Committee. Ngifisa ukukucaphunela ama cases ahlukeneyo. Ozobona ukuthi ngempela lento ade ekhuluma ngayo iyenzeka. Ngizokulethela into ephathekayo. The Provincial Commissioner of Police in Limpopo, Lieutenant General Thembi Hadebe, has praised the multidisciplinary team for their ongoing hard work and the impact of the operations that started on Thursday, the 13th of November to Friday, 14 November. During Operation Shanela 2, three suspects were arrested at the Nwabarwana policing area for possession of unlicensed firearm, a pistol, and ammunition. At Bogna Farm Village, Senwabarwana policing area, a female suspect was arrested for possession of illicit cigarettes. Meanwhile, in Sekhukhune district, a male suspect was arrested for possession of an unlicensed firearm at the taxi rank. So, an illicit cigarette usuke buya ngaphandle njengoba ubona nje lokwala ku screen sakho, njengoba ubona. Uma sidlulela phambili, sithola udaba oluthi "Swift response by Mahwelereng Flying Squad in Limpopo led to a discovery and confiscation of a Ford Ranger loaded with illicit cigarette along Sterkfontein Road, R101 or R518. Police found 48 master boxes of Remington Gold valued at R240,000 after suspect fled on foot. Vehicle seized for investigation. Anyone with information is urged to contact Warrant Officer Resimate Ngobeni." Ya, babhala-ke inamba yakhe la, ngizukisho la. Ngale yitori engikukhombisa zona, ngizama ukufakazela inkulumo kaGeneral lo sesolwa namhlanje, lo sekuthiwa uwrong, indawo akhulume kuyo bekungafanele, kodwa ngizama ukufakazela inkulumo kaGeneral. Angizukumcaphuna yena ngoba ividiyo izosuka besiba yenda kakhulu, kodwa nje sizobuyela lapha kuleya interview yaleya ndoda, sizwe ukuthi bathini njenge-portfolio committee. Athi udaba lwesithathu engelokugcina, bese sibuyela kwinkulumo-ke ebilapha kwi-Newsroom Africa. Lithi SAPS Mpumalanga, police in Kaapmuiden arrested a 41-year-old suspect for possession of drugs on the 15th of November 2025 along the N4 road near Kaapmuiden. The substance were confirmed to be crystal meth weighing 1.455 kg with an estimated street value of approximately R350,000. R350,000. Yingakho ke ngithi angilethe lama video ukuze uyibone inkulumo kaGeneral ukuthi ibiyiqiniso. Ukhulumile ngalama drugs, wathi ukuvalwa kwe-political killings task team bekuyindlela ngoba befuna ukuthi akuvikeleke ama drug syndicate. Usho yena izolo, kusho yena izolo. Wakhuluma ngama illicit goods angena la eSouth Africa. So izo zonke inkinga lezi esibhekana nazo uma besuka laba abasiphethe, mhlambe ngenxa ye-frustrations ababa nayo, bekhuluma sebetshela umphakathi ekugcineni ukuthi mphakathi nakho kwenzakalayo, bese kufika abantu bayabasola, no, kunama proper channels la funa bakhulume khona. Uma ngabe bebenakwa kuma proper channels, ngaba kwenzekanga kanje. Angikwenzele example ngohulumeni wakho we-ANC leni uthandayo, niwuvotelayo. Uma ngakini ninenkinga yogesi noma ninenkinga yamanzi, uma nisawuhambisa kahle ama-complain ukuthi sinenkinga yamanzi, akanilaleli. Niyazi lento engisho, uyayazi, kodwa uhulumeni wethu understanda lapho abantu sebesukume khona, bama ngenyawo, bavala imigwaqo, baphazamisa ukusebenza kwatoyitoyo, bese kuyina besina ilona limi abali-understanda kangcono, sebeze bayazi amalungu omphakathi ukuthi ha, ureporta kayi-one bangakunaki, uvala umgwaqo bakunaki. Uma babantu bonke abantu bayazi ukuthi uma kuney'khala abakhala ngazo, funa bayovala umgwaqo. Ngiyakhumbula ukuthi o-driver bama-truck, angazi bake baba nenkinga yani, bavele bavala u-N3 ngoba bayabazi ukuthi bazonaka uma sebevala umgwaqo, ngoba uma usakhuluma kahle, uhulumeni wethu uyazidlalela nje. Uma usakhuluma kahle, uyazidlalela. A verbal diarrhea. Why that kind of description when South Africans who are listening are probably saying, Why do our lawmakers have a problem with where things are said? I get what you are telling me, that international spies could be listening and seeing what is happening in South Africa, and therefore it gives them ammunition. But ordinary South Africans are saying, why does it matter where these things are said? Because clearly there is no action where the correct platforms these things should be said. There's no action, and therefore the generals or members of the security cluster who are seized with protecting the country are now completely frustrated. Do you not at least get that? Indeed, we do get that. And that's why I've said to you, there's work that we're doing as the portfolio committee, including in the last week midterm budget allocation. There is a top-up that was given to the National Defence Force to the tune of 1.9 billion. Unfortunately, 1.4 billion of that goes for compensation of soldiers and equipment in the DRC. Only 400 million comes to the department for rejuvenation and other responsibilities. Work is being done in that particular aspect. We are addressing a damage that was done by wrong policy choice for the past 15 years, and will not achieve it in 1 year. What concerns us, you must know in terms of security arrangement and architecture, a general in its very work, it's a person of interest. That's why many nations in the world, where generals became reckless, they ended up in civil wars, whether it's Sudan, whether it's Libya or whatever. So we cannot allow a situation where people who are in charge of the artillery, of chemical weapons, of aircrafts, of frigates, can talk as they wish and be temperamental in a public platform. It's a threat. And we cannot allow it to continue. That's why we want generals to speak at platforms which are relevant, because generals are persons of interest. They are in charge of heavy artillery. It's not a child's play. Okay. We'll come back to the wrong policy choices, because I think there's a very interesting conversation to be had there. I want to quote directly from General Lobese this past weekend. You said platforms such as gala dinners. He was addressing a gala dinner when he said these words, and I quote directly, I often find myself questioning whether those responsible may be directly or indirectly influenced by these drug cartels, illegal traders, maritime criminals, and human traffickers, whether the people behind what I would like to call nonsense, if they are not busy with a mission to privatize the South African Navy and the SANDF. Private security is a lucrative business in our country, and it is replacing the state security machinery. How do you respond to that? Look, the general's concerns are correct. We are not intending to privatize the national security of the country. The general, in his capacity as a general, has a constable authority to arrest political leaders who he suspects that they are colluding with drug cartels, who he suspects that they are doing wrong things or they are in conflict with the law. He's in uniform, fully having the powers to can act, irrespective of who's in charge, be it the president, be it the minister or a member of parliament or an ordinary member of the public. He must act. He must not be an apologist. Here we are defending the sovereignty of our country. We have to act against any criminal element, because we cannot continue in a country where the criminal element undermines the sovereignty of the country, the safety of our people, the right of our people, including the question of ensuring that our children and our children's children do not live under the influence of substances, especially illicit substances. Ayahlekisa ama-politicians ngesinye isikhathi. Ngomhla ka-6 July 2025, after a media briefing, Colin Malatji, o-president we-ANC Youth League, Bambuza ukuthi uthini ngalezi insolo ngaba allegations asebeko General Mkhwanazi. What no? Mkhwanazi mayibona ukuthi kunento wrong, he must arrest people. He must not be a pop star. Washo njalo. Or a rock star, ngisakhumbuli kahle. Kodwa ke mawucabanga kahle, uwumuntu futhi oyazi isystem yase South Africa isebenza kanjani. Yebo, amaphoyisa ngambopha umuntu. Kodwa kune NPA efuna iprosecute umuntu ukuze azaye ecourt. Uyikhohliwe lo baba lonto leyo ukuthi ukube lonto yonke isemandleni amaphoyisa ngabe baningi abantu ababoshwayo. Engane frustration aphethe abantu emphakathini ngoba niyalivula icase, if i-prosecution engayiboni, ingasiboni isidingo sokuprosecute lo muntu, ngeke izimprosecute. Udaba lwePhalaphala kulindele i-judgment manje yingoba i-NPA yanqaba ukuprosecute upresident, our Lord and Savior Cyril Ramaphosa. Yanqaba i-NPA, then base behamba befuna i-private prosecution. Kwakhona iy'nhlelo ezenziwayo, ama-members of parliament avota against yona, then bathatha udaba balesa Constitutional Court, bethi no, lesinqumo lesi esithathwe iparliament si-wrong. I-Constitutional Court ayikhiphe i-judgment uma ngabe ithi yebo, ngempela si-wrong, because no one is above the law, wonke umuntu must account. Isinqumo leso si-wrong, ulokhuzana upresident aprosecute. Uma ngabe i-Constitutional Court ingaboni kanjalo, angaprosecute. Ngizama ukwenzela umzekelo ukuthi kuphela unyaka ayikaphuma i-judgment, seyize manje i-EFF inquma ukuthi ngcono izomasha ngoba siphila kwi-South Africa nje, kuya ngokuthi ubani. Futhi sikhumbule ukuthi i-justice system yethu iyakubheka ukuthi ubani wakwabani, owazana nobani, unamalini. Iyakwazi ukuzibuka lezo zinto lezo ngaphambi be-act. Ngeke ngakusho lokhu, ngiyakuphinda namanje, ejele kugcwele abantu abangenamali, omntakabani nje, abaney'mali zabo abekho semajele. Angiyibambe le video, cela ukuze ukuphola kwakho la comment section. Bengikulethela nje ukuthi nazi izinto ezenzekile emveni kwenkulumo ka General ukuthi impela akusekho kuhle, akusekho kuhle. Bakhala nabo ukuthi kunama proper channels la funeka akhulume khona, kodwa umbuzo wami uthi akakaze akhulume na? Okunjengoba ngeshwa ke, i-Portfolio Committee on Defence akusiyi portfolio committee engijwayele ukuyibuka, ingakho ngingazi. Kube bengijwayele ukuyibuka, bengizokwazi ukuthi wayekhona nini, ngikureferencele ngevideo mhlawumbe wa-raise lama concerns. Kodwa ke okubuhlungu, ama-results wakhona siyawabona, ingakho ngikucaphunele lezi ay'tori uzubona nanka amaphoyisa ayibambile ugwayi, illicit cigarette obungenile la e-South Africa yethu ekhululekileyo. Ah, mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucomment, ushare, ulike, usubscribe. Ngiyabonga.